Frá því að samkomulag var undirritað uppbyggingu Fjarðaáls og Kárahnjúkavirkjunar hefur Mið-Austurland sprungið út eins og blóm á sumardegi. Á annað 100 íbúðir í byggingu, fasteignaverð hefur hækkað hér í Fjarðabyggð 50–60% á einu ári. Tími tækifæranna runninn upp. Stærstu framkvæmdir Íslandssögunnar skapa þau tækifæri. Í dag voru 56 íbúðir boðnar upp hér á Egilsstöðum og í næstu viku bætast 65 við á Reyðarfirði. Eftir það verða líklega 500 íbúðir á hendi Íbúðalánasjóðs og 180 þeirra hér á Austurlandi. Þessar íbúðir voru byggðar til þess að mæta fólksfjölguninni sem varð þegar álverið á Reyðarfirði var byggt og virkjunin á Kárahnjúkum, en nú standa þær flestar tómar. Rífa þarf þök af tugum húsa á Egilsstöðum og Reyðarfirði þar sem þau eru gróðrar stía fyrir myglusvepp. Í næsta húsi ástandið enn verra. Staðan raunar sú að þökum 50 húsa á Reyðarfirði og Egilsstöðum eru sýkt af myglusveppi. Vitlaus krossviður og vitlaus uppbygging til staðar, þannig að þetta hefði bara myglað aftur. Og því þarf að taka þökin af, fjarlægja sýkta krossviðin og setja þökin á aftur. Slík framkvæmd dýr. Þetta mikil kostnaður, já, það engin vafi. Þetta er ekki talið í milljónum, ekki heldur í tugum, heldur hundruðum. Það var Arkís arkitektastofa og mannvit verkfræðistofa sem hönnuðu húsin. Einingar í þau voru framleitt af Bíkó í Lettlandi en IAVAF setti þau saman. Fjölbýlishús á Egilsstöðum stórgallað á hönnun á brunahólfum röng. Dómkvaddir matsmenn telja að viðgerð kosti meir en 80 milljónir króna. Í Blómvangi 2 á Egilsstöðum eru 23 íbúðir sem byggðar voru fyrir 8 árum. Þegar vel að gáð sést að hönnunin röng og of stutt á milli glugga. Hér á milli íbúðana of stutt samkvæmt kröfum sem eiga að vera varðandi eldvarnir. Hérna á milli íbúðana til hliðar og síðan glugginn hérna niður á gólfið og undir þessar plötur opið niður og þarf að steypa hér vegg upp til þess að eldurinn berist ekki milli hæðana hér upp í gegnum gluggann sko. Þetta verður dýrt, en gallarnir eru fleiri, hurðir, skakkar og óþjálar og veigalitlar rennihurðir út í íslenska veturinn uppfylla ekki kröfur, enda halda þær ekki veðri og vindum. Að austanverðu þarf að skipta alveg gluggahlið, en endurbyggja hluta af vesturhlið. Þá eru ótaldir ýmsir smágallar, svo sem steypuskemmdir í tröppum. Bara það eitt að fá dómkvadda matsmenn til að meta skemmdirnar kostaði 2,8 milljónir. Og niðurstaða þeirra að tjóna þessu húsi upp á rúmar 80 milljónir, pluss síðan kostnaði þá við að þegar þetta kemur til viðgerða að rýma hverja íbúðum, það eru 7,5 milljón að rýma allar íbúðunar hverja fyrir sig í 2 mánuði. Og hver mun bera þetta tjón? Já, það í skoðun með tryggingafélag byggingarstjóra og tryggingafélag hönnuða húsins. Ég held samt sem aður að þá sé tjón hvers íbúðareiganda fyrir sig talsveit mikið þegar upp eru staðið. Frá því að samkomulag var undirritað uppbyggingu Fjarðaáls og Kárahnjúkavirkjunar hefur Mið-Austurland sprungið út eins og blóm á sumardegi. Á annað 100 íbúðir í byggingu, fasteignaverð hefur hækkað hér í Fjarðabyggð 50–60% á einu ári. Tími tækifæranna runninn upp. Stærstu framkvæmdir Íslandssögunnar skapa þau tækifæri.